Madzulo kuno alero lachitatu ndi nthawi ya Nkhani kuno ku NBC ndipo muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yusavita Mlima. Koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la United States International Development USAID pothandizira Malawi kukwaniritsa mfundo za chitukuko za Sustainable Development Goals SDGs. Unduna wa zamtengatenga ndi ntchito wati kuyambanso kwa maulendo a sitima ya MV Jambo pa nyanja ya Malawi kuthandiza kuchepetsa mavuto amayendedwe pa nyanjayi. Ndipo mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi walangiza Amalawi kuti azikhala ololerana pandale posatengera zipani zimene ali. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati bungwe la United States International Development USAID ndi bwenzi lenileni la dziko la Malawi pokwaniritsa mfundo zosiyanasiyana za chitukuko za Sustainable Development Goals SDGs. President Chakwera amayankhula atakumana ndi akuluakulu a bungwe la USAID kulikulu la bungweli mu mzinda wa Washington DC mdziko la United States. Maiso Chikadzula wadzanza mbiri mu ripoti ili. President Chakwera anakumana ndi akuluakulu a bungwe la USAID kulikulu la bungweli mu mzinda wa Washington DC dziko la United States of America mwazina kukayamika ntchito yaikulu yomwe bungwe limagwira mdziko la Malawi. President Chakwera mwazina anapempha akuluakulu a bungweli kuti awonjezerebe pa zazikulu zomwe akuchita ku dziko la Malawi posintha miyoyo ya anthu ambiri mdziko la Malawi. Mawu ake ndinaona nkhanza zakunja kwa dziko la Malawi komanso ubale ndi mayiko ena anansetembo ati bungwe la USAID lakhala kuntchito limodzi ndi boma la Malawi komanso mabungwe osiyanasiyana pothana ndi mavuto osiyanasiyana mu dziko la Malawi limakumana nawo. Mwazina atembo anati mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la USAID a British Robinson omwe ndi mmodzi amaona ntchito zosiyanasiyana zopereka thandizo ku mayiko a Africa anati bungwe lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi pothana mavuto osiyanasiyana kuonetsa dziko la Malawi likukhala zidalira mwazina pogwira ntchito zosiyanasiyana phatikizapo za migodi. A president anapita kuonana nawo ndi cholinga chakuti chizungu chake amati to ramp up kuti ntchito zimene akugwira ku Malawi aziwonjezere kuti dziko la Malawi lipitirire kuchita benefit koma kuti awonjezere ntchito zimenezi. Ndiye akambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza dziko lathu za magetsi, za ma investment, za food security komanso za misewu monga mukudza kuti Millennium Challenge ilinso ikumanganso misewu kumalawi kuja. So ndi zambirimbiri zimene akhudzapo. Chachikulu ndi kulimbikitsa ubale pakati pa boma la Malawi ndi USAID imene tinganene kuti kulimbikitsa ubale ndi dziko la America. President Dr. Lazarus Chakwera ali ku Washington DC mdziko la United States atamaliza kuchita nawo msonkhano wa nambala 79 wa bungwe la United Nations General Assembly unga ku New York masiku angapo apitawa. Maiso Chikadzula, NBC, Washington DC, USA. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walimbikitsa mavenda kuti azikhala ndi udindo pakayendetsedwe ka chuma kugwiritsa ntchito ndi kubwenza ngongole za National Economic Empowerment Fund NEFI. Dr. Usi ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre atakumana ndi atsogoleri a mavenda a mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wokambirana momwe bungwe la NEFI likugwirira ntchito zake. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Mkumano huu ndi umodzi mwa mikumano yomwe bungwe lopereka ngongole la National Economic Empowerment Fund NEFI lakhala likuchititsa mdziko muno pokumana ndi anthu osiyanasiyana, adindo, mabungwe aboma komanso ena omwe si aboma, mafumu ndi ochita bizinesi kuti amvetse zokhudza bungwe la NEFI komanso ngongole zomwe limapereka. Ndipo apa bungweli lakumana ndi mavenda a mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula pa mkumanowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ati ndi khumbo la boma kuonetsetsa kuti anthu ochita malonda akuthandiza pokweza chuma cha dziko lino, pokweza bizinesi zawo ndipo kuti ali nkuthekera kolemba enanso ntchito. Mavenda akhale anthu amene akulimbikira ntchito, mavenda adziwe kuti iwowo
ndi abambo akunyumba, ndi amayi akunyumba, ndi makolo, azakhali, amalume. Tonza kunena kuti kupatula kukhala kuti ndi venda munthuyu ali ndi maudindo ambirimbiri, ndiye khalidwe lawo lizionesa kuti ni munthu amene ali ndi maudindo ena, chifukwa nthawi zambiri mavenda timaona kuti amachita zina zake zimene zimakhumudwitsa, nkhondo, kumenyana ndi anzawo, kuyambisa zipurikiti, zimene zozo asiye aziyang'ana nkhani ya bizinesi kuti udindo wawo monga bambo wa panyumba, mayi wa panyumba zizigwirizana. Ndipo poyankhulapo mkulu wa bungwe la NIF Ahafle Mjetseni ati bungweli lakhazikitsa ndondomeko ya ngongole yatsopano yotchedwa vulkani yomwe anthu ovutikitsitsa azitenga popanda chikole chilichonse. Jatha ngongole gawo lalikulu la ngongole za ku NIF ndi ngongole zopita kwa alimi ncholinga chakuti zithandize kukwaniritsa masomphenya aboma amene pofuna kutukula ulimi atenga gawo lina la alimi amene amalimako malo akulube ndithu kuyambira pa 5 acres kupita mtsogolo ukafika ngakhale kuposera 500 acres kuti amene wawo azitenga ngongole ku NIF ncholinga chakuti asamavutike pa nkhani ya zipangizo za ulimi, komanso kuti dziko lino lizikhala nchiyembekezo chokhazikika kuti dziko likhoza kukolola chifukwa cha anthu amene tapatsa ngongole kuti alime motsimikizika mtima. Ndipo poyankhulapo mmodzi mwa ochita bizinesi mu mzinda wa Blantyre, Mayi Mervis Nkwezalamba ati mkumanowu wathandizira kumvetsetsa zinthu zina zomwe iwo ndi anzawo akhala asakuzimvetsa pa nkhani yotenga ngongole ku bungwe la NIF. Ronde ayankhidwa lero kwambiri ndipo 100% ndinkana mukumona panopo venda wena aliyense akusangalala kunena kuti apo ngongole ziyendera tani sopano tatenga ngongole zambuyo mutu zimayang'anira lese kuti mina zimayang'anira zipani pamene ngongole zapanopa ndikuona kuti akulandira wina aliyense pamene ngongole zomayang'anira kuti kodi president amene ali nthawi imene pampando ndi ndani kumana apo pandaona kuti nthawi imene ya achakwera ngongole zikuperekedwa kwa wina aliyense zimenenso ife lero ngati mavenda azisogoleri. Bungwe la NIF lakhala likuchita mikumanoyi ndipo ikupitirira kuchitika pofuna kuzindikiritsa anthu ndondomeko zomwe NIF imatsata popereka ngongole kwa anthu osiyanasiyana. Race Zamawa, MBC, Blantyre. Boma lakhazikitsa mulozo wachiwiri wa mphamvu ku anthu ndi cholinga choti makhonsolo akhale ndi mphamvu zambiri zothandizira anthu komanso kulimbikitsa anthu kugwira ntchito zachitukuko. Ndunayo na za maboma ang'ono chikhalidwe ndi umodzi a Richard Chimwendo Banda akhazikitsa mulozo mu mzinda wa Lilongwe pomwe achenjeza mabwanamkubwa omwe apezeke akubwezeretsa ndondomeko imbuyo kuti boma silizalekerera mchitidwe otere. Austin Fukula walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Ndondomekoyi mwazina ikulimbikitsa kuti pazikhala ulamuliro wabwino m'makhonsolo, anthu adzigwira ntchito zachitukuko ku madera ndi ku mizinda, komanso azipereka maganizo pa zinthu zomwe zikuwakhudza. Achimwendo Banda ati kupereka mphamvu zochuluka ku makhonsolo nkofunika kuti anthu azipeza thandizo la maphunziro, za umoyo, zokhudza malo ndi zamtengatenga mwazina ku madera kwawo komweko. Izitu ati zili nkuthekera kobweretsa chitukuko chokomera anthu onse kudera. Apa ndunayi ati nzokondweretsa kuti makhonsolo 20 mdziko muno apezeka kuti ayamba kuyendetsa bwino chuma chawo. Panali maunduna wena amene ndi nthambi zina za boma amene amakanika kuti apereke ntchito zawo ku makhonsolo pa zifukwa zina, mwina analibe anthu a ntchito ogwira ntchitozo aluso okwanira, mwina analibe ndalama zokwanira. Udindo wathu kugwira nawo ntchito limodzi kuti tionetsetse akhale ndi ndalama zokwanira komanso akhale ndi aluso okwanira. Komabe dongosolo lakhazikitsa tsiku la lero latipatsa mphamvu zapadera zonena kuti pamene wena azikhalabe ndi kantima kofuna kukakamira ntchito, ifeyo tigwire nawo ntchito osati mowakwapula koma mowakakamiza malinga ndi malamulo. Naye mkulu wa bungwe la UNICEF kuno ku Malawi Shadrack Omo ayamika boma la Malawi kamba ka ndondomeko yatsopanoyi yomwe ithandize kuti anthu mdziko muno asamapite kulikulu la maofesi a boma ku Lilongwe kukafunsa za chitukuko. Omo ati kuti ndondomekoyi igwire ntchito yake bwino m'maboma onse, nkofunika kudzipereka kwa adindo omwe akutsogolera ntchito m'makhonsolo.
bwana mkubwa wa boma la tcholo a Hudson Kuphanga ati kukhazikitsa ndondomeko yachiwiri yopereka mphamvu ku anthuyi kuthandiza kuti makhonsolo azitha kutumikira bwino anthu pa chitukuko. Chimene chimavutika ndi chakuti makhonsolo amagwira ntchito mwakhangati kuti mosiyana ndi ma-ministries. Ma-ministry ena safuna kutenga mphamvu zawo kupititsa ku makhonsolo, zimene zikupangitsa kuti makhonsolo aja azikhala ngati kuti anyamata ena apanga ripoti uku ena apanga ripoti kwa DC, ndiye control imavuta chifukwa chakuti imakhala ngati mupanga ripoti kwa anthu awiri osiyana. Koma ndi kubwera kwa document imene ya decentralization ipangitsa kuti kopanga ripoti kukhale kumodzi. Ndondomeko yakale ya mphamvu ku anthu anayikhazikitsa mchaka cha 1998 ndipo ndondomeko yatsopanoyi ayikonzanso kuti zigwirizane ndi masomphenya a Malawi 2063 mwa zina. Unduna wa zamtengatenga ndi ntchito wati kuyambanso kwa maulendo a sitima ya MV Jambo pa nyanja ya Malawi kuthandiza kuchepetsa mavuto a mayendedwe pa nyanjayi. Mneneri ku undunawu a Watson Maingo ati sitimayi yomwe ndi ya dziko la Mozambique yayambiranso maulendo ake atayikonza kwa kanthawi mwa zina. Iwo ati sitimayi iziyenda pakati pa zilumba za Likoma ndi Chizumulu kufika ku Nkhatabe. Maingo analankhula ndi George Mkandawire. Sitima yoti ili registered ku Mozambique koma yakhala ikuyenda pa nyanja ya Malawi koma pakati apo inazasiya kuyenda chifukwa choti inali ndi zinthu zina zingapo zofunika kuti ayicheke amayipanga maintenance. Ndipo atayamaliza ma maintenance anatipangaso approach kutipempha kuti akufuna kuti ayambireso route, ndipo kumbali ife ngati ku Malawi tinapanga zoyenerera ngati ma safety and security checks, ndipo titaona kuti zonse zili bwinobwino tinawuza kuti atakuyambiraso maulendo awo. Panyanja pakhala ngati no pali sitima zikulu ziwiri ende kuti anthu amene akuyenda panyanja pakati pa Nkhatabe, Likoma ndi Chizumula ndekuti azitha kukhala ndi mwayi okweraso sitima ina ngati Ilala yapezeka kuti yadzaza, ndekuti mavuto othithikana kapena anthu kukwera timasitima timabwato ting'ono tichepa chifukwa MV Jambo ndi sitima yayikulu saizi ya kumawandikira ku saizi ya Ilala, ndekuti anthu amene kutenga ndi anthu. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la United States International Development USAID pothandizira Malawi kukwaniritsa mfundo za chitukuko za Sustainable Development Goals SDGs. Unduna wa zamtengatenga ndi ntchito wati kuyambanso kwa maulendo a sitima ya MV Jambo pa nyanja ya Malawi kuthandiza kuchepetsa mavuto a mayendedwe pa nyanjayi. Ndipo mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi walangiza Amalawi kuti azikhala ololerana pandale posatengera zipani zimene ali. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best.
takulandiraninso mu nkhani zathu. Atsogoleri a nthambi za boma komanso mabungwe omwe si aboma awapempha kuti atenge gawo lalikulu polimbikitsa ndondomeko zomwe zithandize dziko lino kukwanitsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Nduna ya zokopa alendo Avera Kantukule alankhula izi kumangochi pa msonkhano wa atsogoleri a nthambi za boma komanso mabungwe omwe si aboma omwe achititsa ndi a Wealth Magazine. Malinga ndi Akantukule, masomphenya a chitukuko a Malawi 2063 angakhale opambana ngati pali mgwirizano wabwino pakati pa nthambi za boma komanso mabungwe omwe si aboma. Owen Mavula ali ndi ripoti. Msonkhano wa atsogoleri a nthambi za boma komanso mabungwe omwe si aboma omwe wachitikira m'boma la Mangochi watsindika kwambiri pakufunika kuti atsogoleriwa aunike za udindo wawo pa ntchito yofuna kukwaniritsa masomphenya a chitukuko cha dziko la Malawi. Malingana ndi adindowa, ena mwa masomphenya a chitukuko cha dziko lino ndiwo a Malawi 2063 omwe mwazina akulosera kuti dziko lino lidzakhale lodzidalira pachuma, ndipo ndondomeko ina ya chitukuko ndi yolimbikitsa ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso za migodi. Polankhula pa msonkhanowu, nduna ya zokopa alendo Avera Kantukule ati kuti ntchito yokwaniritsa masomphenya a chitukuko cha Malawi 2063 ikhale yopambana, pakufunika kuti adindo a mu nthambi zonse zokhudzidwa alumikize ndondomeko za ntchito zawo mogwirizana ndi zomwe masomphenya a chitukuko cha dziko akunena. ATM strategy ikukhala ngati kupanga pachizungu amati operationalize, ikupangisa kuti ntchito tingalule pang'ono kuiduladula kuti tikapanga chief masomphenya amene tinazikira tokha ngati dziko. Ndiye koma kuti tikapanga zimenezo, mukaona nkhani za ulimi, mukaona nkhani za migodi, mukaona nkhani za zokopa alendo, pa boma palokha silingakwanitse. Tikufunika kuti anzathu amene timagwira nawo ntchito akuyenera tithandizire. Nthambi ya National Planning Commission NPC yomwe ikuongolera ntchito yokwaniritsa masomphenya a chitukuko cha dziko lino yati ilimbikitsa ntchito yoonetsetsa kuti aliyense sakutsalira m'mbuyo pa ntchitoyi. Mmodzi mwa akuluakulu kumeneko ndi a Andrew Jamali. So kukumana uku kofunikira ifene kuti kuunguza kunena kuti kodi yowa ndi ndondomeko zimene boma layika, tikanena za nkhani za ulimi, zokopa alendo komanso za manufacturing zikunenedwa mweti strategy muja, komanso mu MIP1 zimene zonse zikugwirizana nonena kuti Malawi ikuyeneka idutse direction iyi kapena kuti ilondoze ndondomeko iyi. Iwowa kumbali yawo monga akuluakulu a makampani zimene zakuziona bwanji, akuyikapo mtimapo bwanji. Ahare Chima omwe ndi mkulu wa Wealth Magazine omwe anachititsa msonkhanowu akutsindika zakufunika kwa zokambirana zotere. Awiri zimatha kupezeka kuti company or organization ini masomphenya ake, and masomphenya awo mwina akusiyana ndi masomphenya aziko. Now masomphenya aziko aja akuyenera kuti azigwirizana ndi masomphenya a company kuti tonse tizikhala kuti tikuyenda ulendo ofanana, tikuyenda ulendo umodzi, tisapezeke kuti tikupanga zinthu zotani zosiyana. Msonkhanowu wachitika pamutu olimbikitsa atsogoleri a mabungwe omwe si aboma komanso mabungwe omwe aboma kukhazikitsa ndondomeko zomwe zikuthandizira kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Owen Mavula, MBC, Mangochi. President wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi walangiza amalawi kuti azikhala ololerana pandale posatengera zipani zimene ali. Dr. Muluzi alankhula izi pomwe amatsekulira msonkhano waukulu wa chipani cha United Democratic Front UDF omwe ukuchitikira ku holo ya Komesa mu mzinda wa Blantyre. Simon Boyce wadzanitsa mbiri mu ripoti ili. Dr. Muluzi alankhula izi pothirirapo ndemanga pakusemphana maganizo komwe kunabuka mchipanichi pomwe chinayitana zipani zonse ku msonkhano wake waukulu mu mzinda wa Blantyre. UDF kuyambira kale as a democratic party neki makomana kuti kuita plan convention titana ndani chimene mapanga ngata secretary general amapita ku registrar of political parties kuti akatenge list ya zipani zonse including MCP. Now anakhala pansi ndikuita recommend kuti chaka chino titana zipani zonse. In fact kumbuyo konsona amaitana ngati samabwera inali wina koma amaitana. Ndiye I don't know kuti chinachitika ndi chani kaya ndi mavuto anjalawa kaya sindikudziwa koma ifeyo silimasankha ya ngati a democratic party and would have wanted them to be here. You know zilipo zina anthu mamizi mwathu mwina
samazimvetsa kuti awerenga constitution ya UDF samawerenga kuti aziwe kuti zimetapanga zinzolondola samawerenga ndikena kwamana kuti ali patero ndi amene anaitana afuna kuona kachipani. I said, what? No, we are a liberal party, we are a democratic party, we need to be inclusive, and we cannot say kuti dziko lonse lino titani wonse kuti amodzi saitani. I think it would be wrong. Padakali pano atupere Muluzi awasankha kukhala president watsopano wa chipanichi popanda opikisana naye. Msonkhano waukulu wa chipani cha UDF ukhala ukupitirira mpaka lachitatu pomwe nthumwi zomwe zabwera ku msonkhanowu zikhale zikusankha anthu m'maudindo osiyanasiyana. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Boma latsindika kufunika kuti wophunzira akhale ndi luso lopanga zinthu zosiyanasiyana komanso kukhazikitsa kampani kuti dziko lino liyambe kuchita bwino pachuma. Mlembi mu nduna oona za madzi ndi ukhondo a Elias Chimulambe alankhula izi ku Blantyre pamwambo omwe ophunzira za sayansi ndi luso la makono pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences mu Basi 2024 amaonetsa zomwe akhala akuphunzira. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Achimulambe analimbikitsa ophunzira amchaka chomaliza kuti ayambitse ntchito zosiyanasiyana zomwe zithandizire kulemba anthu ena ntchito kukweza chuma cha dziko lino zomwe zikugwirizana ndi fundo zachitukuko cha boma za 2063. Iwo atinso luso loyambitsa kampani ndi mabizinesi ndi zopindulira ophunzira kutukula miyoyo yawo komanso kuchita bwino pa zomwe akufuna kuchita mtsogolomo. Amini wawa akapanga graduate ndiye kuti atithandiza kwambiri kuti gaba amene ali ku industry akapanga firo gaba kwambiri ku industry ndi kukuzana kwambiri kukhala innovative kuti no azitha kupanga zinthu kukhazikitsa makampani awo. Ndi nkhani ya science ngati science palibe zinthu sizingayende bwino ndi ma students athu pamene muonera akupanga za science za health ena za food ena za industrial laboratory zonse zitha kuthandiza dziko lino because ngati panopa zambiri tikupanga pimene tinkapangira kale. Lozigulitsa kwa anthu olemba ntchito ndi omwe angachitire mmodzi mabizinesi osiyanasiyana. Post amene iyi alipindula kwambiri makamaka ndi kubwera kwa principal secretary athu zathandiza monga munamvera kuti anachita analimbikitsa kwambiri nkanena kuti tisangolimbikira kuti mwina atilembedwe ntchito ngakhale kuti kuli kofunikira tikamaliza sukulu tilembedwe ntchito koma tikhale ndi danga komanso kuthekera kunena kuti tikapange tikayambise ntchito ife omwe tikalembe anzathu ntchito. So limeneyo ndi tanthauzo lake la science and technology kuti tizikhala ngati kuti ndikuthekera kuyambisa zinthu zanyuwani zachilendo zoti zikozokasintha miyoyo ya anthu komanso kukalemba anthu ntchito. Pachionetserochi pafika ophunzira omwe akuchita maphunziro osiyanasiyana monga za mafakitale, za chilengedwe, za sayansi ya chakudya, za laboratory ndi luso komanso za ukhondo. Kafukufuku yemwe bungwe la World Bank lapanga posachedwapa wasonyeza kuti ndondomeko ya mtukula pa khomo yasintha miyoyo ya anthu ambiri omwe akupindula ndi ndondomekoyi. Malinga ndi ripoti la kafukufukuyu anthu 75 ma 100 aliwonse ati pali kusintha kwakukulu pa miyoyo yawo. Zina mwa zotsatira za ndondomekoyi ndi kukweza chiwerengero cha ana omwe akupita ku sukulu za sekondari komanso za primary ndi 13 komanso 11%. Poyankhula ndi MBC mkulu ona za ndondomeko za mtukula pa khomo ku World Bank mdziko muno Amasimo Sichinga ati ngakhale izi zili chonchi ntchito ikadalipo. Ntchito zimene zitaona zikupindulira moyo wa Malawi ambiri. Makomo anali ovutikitsitsa taona miyoyo yawo ikusintha. Akutha kupeza chakudya cha pakhomo cha tsiku ndi tsiku, akutha kutumiza ana awo ku masukulu komanso akutha kuyamba ti mabizinesi ting'ono kulowa mpulogalamu ayende molondola ndondomeko yake. Kachoka pamenepo anthu akalowa mpulogalamu akulandira ndalama zawo mmene akuyenera azilandirira ngati amene azilandira pa mwezi anthu akulandira ndalama zawo mmene akulandira pa mwezi. Munkhani za masewero nkhondo yolimbirana ukatswiri wa mpikisano wa TNM
ikupitirira pomwe timu ya Silver Strikers ndi Bangwe All Stars afanana mphamvu pa bwalo la Balaka ndipo Wanderers yagonjetsa timu ya Fomo. Amin Musa ali ndi ripoti. Pa bwalo la Balaka matimu a Bangwe All Stars ndi Silver Strikers analowa m'masewero ndi kuchinjiriza kwambiri magolo awo, ndipo pa mapeto ake palibe mwe anapeza chigoli mpaka kufika kumapeto. Timu ya Silver ikutsogolabe pa mndandanda wa matimu mu ligi iyi ndi mapoint okwana 49 ndipo ikusiyana mapoint asanu ndi timu ya Wanderers yomwe ikuwatsatira. Wanderers yagonjetsa timu ya Fomo ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Kamuzu, chigoli chomwe anamwetsa ndi Wisdom mpinganjira. Wanderers ili mapoint okwana 44 pa nambala yachiwiri. Pa masewero ena matimu a Mzuzu City Hammers ndi FCB Nyasa Big Bullets afanana mphamvu posamwetsana chigoli chilichonse. Masewerowa anasewerera pa bwalo la Mzuzu. Bullets yasuntha kufika pa namba yachitatu pomwe ili mapoint okwana 34 pomwe Mzuzu City Hammers sinasunthe pa namba 6 ndipo ili mapoint okwana 33. Amin Musa, MBC Sport, Balaka. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la United States International Development USAID pothandizira Malawi kukwaniritsa mfundo za chitukuko za Sustainable Development Goals SDGs. Unduna wa zamtengatenga ndi ntchito wati kuyambanso kwa maulendo a sitima ya MV Jambo pa nyanja ya Malawi kuthandiza kuchepetsa mavuto amayendedwe pa nyanjayi. Ndipo mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi walangiza Amalawi kuti azikhala ololerana pandale posatengera zipani zimene ali. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yusavita Wilima. Tikufunirani usiku opambana.